Tripura go NRC no kasuna bagwi Tipra Mothani borokno vote rwdi, BSP ni borokno vote rwdi, wanjwi chini bang kaham, jodi wanjwi ni rwkhlai rw kha hwnkhe Tiprasa rok bo jaga o ST certificate khlainai, bo jaga o rang tikhlainani bank o wanjwi rok thangma bai kha hwnkhe norok bank ni rang rok thung kwmai pai bainai, aboni bagwi Tripura ni sikhito neta hwnwi koisanai Chittaranjan Debbarma sakha, NRC bai Tiprasa mwthangjak ya, NRC ta sandi, NRC no kasuna bagwi Tipra Motha o vote ma rwnai hwnwi sai tongkha. Bubagra Greater Tipraland je demand khaiwi tongmani no takla srai srai khaiwi sila. Je TSP ni Chittaranjan Debbarma si Greater Tipraland demand khaiwi tongo. Hingke haini bagwi no Bubagra bo Chittaranjan ni tola o thangwi tongwi no Greater Tipraland hwnwi sagwi ma tongo, demand khlaiwi ma tongo. Takle srai srai khaiwi sila ha Bubagra bo twmani bagwi boni je NRC ni demand tongmani, boni je CAA ni demand tongmani, bo twmani bagwi bono yakawi, bono court rokno bisas khailiya hwnwi yakawi Greater Tipraland no sagwi ma tongkha hwnmale Chittaranjan ni netritwe o khlaiwi Bubagra Pradyot Kishore samung khaiwi ma tongna ha. Je Chittaranjan ni je party o thangwi samil ma wngwi laha, alliance ma wngwi laha. Je haini bagwi si Greater Tipraland hwnwi sagwi ma tong laha Bubagra. Chini dophani borok rokno khe bwle sagwi tong ha, Bubagra no logi rw phai bai di, chuba phai bai di, madat khlai phai bai di hwnwi sagwi tong laha. Bubagra sak baithang se Chittaranjan ni netritwe o khaiwi si samung khaiwi ma tongo. Chittaranjan ni party TSP o si je chini dophani borok rokno samil khairogwi ma tongo, twlangwi thangwi ma tongo. Hingke je Chittaranjan si control khaiwi tongo. Chittaranjan ni je musuk twi bo hai khlaiwi Bubagra sawi ma tongo. Ang khe nwng age kha kagwi tongmani Animesh ni yapha o si remote hwnwi tongmani. Bo Chittaranjan ni yapha o si remote. Chittaranjan je se twi khlaiwi si Bubagra Pradyot Kishore kok sagwi ma tongo. Je Chittaranjan si twi srai srai khlaiwi sila ha, chini dophani borok rok bo je siya tongnai rok, jai khe siwi na bai di, jai khe buchiwi na bai di, Bubagra kok saya, je Bubagra kok sagwi je tongmani, bo Chittaranjan si kok sarogwi tongo. Chittaranjan Debbarma ni netritwe o khlaiwi si Bubagra samung tangwi ma tongo. Chini dophani borok rok jotono srai srai khlaiwi sibai di. Tabok je candidate je bachalaimani bo borok Chittaranjan ni party ni netritwe khlaiwi Chittaranjan ni candidate khlaiwi si borok vote bachawi tongo. Bubagra sak baithang bo Chittaranjan ni party TSP ni candidate si. Kha, INPT bai alliance wnglaiwi tei baki seat no borok rwkha phano Tipra Mothani khoroksa phano candidate kwrwi. Tipra Motha wngwi borok candidate diya, soyong khud Maharaja Pradyot Bikram Kishore Debbarma bo sak baithang bobo TSP ni wngwi se candidate rwo, orthat Tipraland State Party ni wngwi. Ebong joto candidate ni list chwng mankha, manmani pore borok TSP ni candidate se. Phiyaba public ni bwskango borok thangrakya, tamni bagwi TSP wngkha IPFT ni kagwi thanai bodol rokni party. Chittaranjan a jagani president, aboni pore tei baki bong leaders rok tongbaio. Chittaranjan ni netritwe o TSP party khajakni bumung saka hwnkhe public o respond manglak, abono uansugwi baksa baksa leaders rok borok Tipra Mothani, orthat Rajani Motha Tipra Mothani candidate hinwi prochar kha. Tabuk obo hai khe chini bugra, chini je bugra Pradyot Bikram Kishore Debbarma, bo sak baithang bo TSP ni, boni party certificate TSP ni Chittaranjan se soi khaio. Bongni joto party certificate joto Chittaranjan se soi khaio. Chwng teibo khwnakha o jaga o, public ni khuktwi borokni symbol khai tamo hwnwi borok swnglaimani pore ba chini borok rok bo sai manani nangmani bagwi ang poriskar saka, Tipra Motha abo NGO se, borok political party yakho, borok political party o swkang se gusna khlaio, phiyaba political party gusna khai phano borok Tipra Motha ni wngwi candidate khoroksa phano ris riyakho, bahai khe borok symbol mannai? He chwngno public rok sao, borok ba androso symbol twi twi se borokno bujogwi tong ble, androso symbol o vote ridi, androso chinno vote ridi hwnwi. Ang poriskar saka, ani thani proof tongo, ani thani Election Commission of India ni kagoj tongo, bo bahai kagoj, androso symbol Tipra Mothani symbol ya, abo hwnkhe TSP ni symbol se. Election Commission bai borok allotted khaijak kaisa symbol hwnkhe androso. Abo TSP ni symbol se, Tipra Mothani kunu symbol kwrwi. TSP rok Election Commission of India no chithi swikha, chwng bo kaisa party, chwngno kaisa symbol ridi. A symbol ridi, three symbol tinta option o ek number o rwo androso, pineapple. Dui number o borok sankha whistle, basi, basi sano. Tin number o hwnkhe borok sano jackfruit, thaipung, kathal. Orthat androso, basi, thaipung. O tinta sanmano puilani symbol no rwjakha. Nok androso no ek number tonkha khe o androso no manthung. Obo hai hinwi naiya koi borok manmani pore borok androso symbol mankha sabo TSP rok. Abo Tipra Mothani symbol ya. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song borok TSP ni candidate, TSP ni symbol androso no abo rajani candidate ya ba Tipra Mothani candidate ya, Tipra Mothani symbol ya. Aboni bagwi chwng clear wngkha hwnkhe chao. Chini borok rokno borok thokai tono, mokol thapla sarwi tono. Ang poriskar ma saka, karon upai kwrwi borok jonogonno, public no, bebakno thokai thokai sao. Ang borokno proshno khaikha miya talk show o. Norok jodi TSP ni se candidate hinkhe TSP hinwi porichoi rinale tamo kiri kha ba? Ang Mongol Debbarma IPFT ni candidate hinwi ang sakchano porichoi rithani ani kunu dida kwrwi, ani kunu problems kwrwi. Nwng khai tamo problem feel khaiya koi, nwng TSP ni candidate twi Tipra ni candidate hinwi sakchano porichoi khai tongkha ba? Abo hai hinwi swngkha.